Секретар Дружтва за руски язик, литературу и културу Ирина Папуґа школяром основней и штреднєй школи бешедовала о историї Рускей ґимназиї. Слово о 75 рочнїци Рускей ґимназиї, хтора основана праве на нєшкайши дзень 1945. року, а школяре з тей нагоди дознали о початкох снованя штредньошколского образованя по руски. Оглядла ше и на формованє ґимназийох на язикох националних меншинох у Войводини. Друга рочнїца, хтора ше будзе означовац того року, то 50 роки од снованя другей ґимназиї и 30 рочнїца трецей ґимназиї, хтора и нєшка оможлївює школяром же би по законченю основней школи предлужели образованє на мацеринским язику. На нєшкайшим стретнуцу додзелєни награди и припознаня школяром и наставнїком, хтори участвовали на прешлорочним литературним и подобовим конкурсу Миколи М. Кочиша. Циль таких стретнуцох упознац лєбо здогаднуц младих на историю образованя по руски и анимировац их же би свойо школованє предлужели на мацеринским язику.